le vin de l'assassin. Ma femme est morte. Je suis libre. Je puis donc boire tout mon sou. Lorsque je rentrais sans un sou, ses pleurs me déchiraient la fibre. Autant qu'un roi, je suis heureux. Le riz pur, ciel admirable. Nous avions une été semblable, lorsque j'en devais amoureux. L'horrible soif qui me déchire aurait besoin pour se souvenir d'autant de vin qu'on peut tenir. Son tombeau, ce n'est pas pu dire. Je l'ai jeté au fond d'un puits, et j'ai même poussé sur elle tous les pavés de la Margelle. Je l'oublierai si je le puis. Au nom des serments de tendresse dont rien ne peut nous délier, et pour nous réconcilier, comme au beau temps de notre ivresse, j'implorai d'elle un rendez-vous, le soir, sur une route obscure. Elle y vint, folle créature. Nous sommes tous plus ou moins fous. Elle était encore jolie, quoique bien fatiguée. Et moi, je l'aimais trop. Voilà pourquoi je lui dis. Sors de cette vie. Nul ne peut me comprendre. Un seul, parmi ces ivrognes stupides, songea-t-il dans ces nuits turpides à faire du vin un linceul? Cette crépule est vulnérable, comme les machines de fer. Jamais, ni l'été ni l'hiver, n'a connu l'amour véritable. Avec ses noirs enchantements, son cortège infernal d'alarmes, ses fioles de poison, ses larmes, ses bruits de chaînes et d'ossements. Mais voilà libre et solitaire. Je serai ce soir ivre mort. Alors, sans peur et sans remords, je me coucherai sur la terre. Et je dormirai comme un chien. Le chariot lourd de roues, chargé de pierres et de boue, le wagon enragé peut bien écraser ma tête coupable ou me couper par le milieu. Je m'en moque comme de Dieu, du diable ou de la sainte table.